တန်ခိုးအာဏာစက် အလွန်ကြီးမားတဲ့ စက္ကပရိတ္တ စက်ပရိတ်တော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ စက္ကပရိတ္တ စက်ပရိတ်တော်ကို ရိုသေစွာ နာယူသည်ဖြစ်စေ၊ မိမိတို့ကိုယ်တိုင် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်သည်ဖြစ်စေ ရရှိလာနိုင်တဲ့ ကောင်းကျိုးတရားတွေကတော့ မိမိတို့နေအိမ်မှာ စီးပွားတွေပျက်အောင်၊ အိမ်တွင်းရေးတွေ အဆင်မပြေအောင်၊ ကံတွေညံ့၊ ကံတွေနိမ့်၊ ဂြိုဟ်ဆိုး ကြမ္မာဆိုးတွေ ဝင်အောင် ပြုလုပ်နေတဲ့ နတ်မိစ္ဆာ နတ်ဆိုး စုန်းကဝေ၊ မြေပုပ်ဘီလူး၊ သင်းခွဲမိတ္တာ မိစ္ဆာ တစ္ဆေသရဲ စသည်တို့ ဝင်ရောက်စွက်ကပ်နေတယ်ဆိုရင် စက္ကပရိတ္တ စက်ပရိတ်တော်ရဲ့ အစွမ်းတန်ခိုးတွေကြောင့် ဂြိုဟ်ဆိုးတွေ၊ ကြမ္မာဆိုးတွေ၊ ကံကြမ္မာဆိုးတွေ၊ နတ်မိစ္ဆာ နတ်ဆိုး၊ မြေပုပ်ဘီလူး၊ စုန်းကဝေ၊ သင်းခွဲပြိတ္တာ မိစ္ဆာ တစ္ဆေသရဲတို့ မနေနိုင်ဘဲနဲ့ အဝေးကို နှင်ထုတ်စေတတ်တဲ့ အစွမ်းတန်ခိုးသတ္တိတွေ ရှိပါတယ်။ စက္ကပရိတ္တ စက်ပရိတ်တော်ကို ရိုသေစွာ နာယူမယ်၊ မိမိတို့ကိုယ်တိုင် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်မယ်ဆိုရင် မိမိကို မလိုမုန်းထားတဲ့ ရန်သူတို့ ကြံစည်ခြင်းဘေးရန်မှလည်း ကင်းစင်ပပျောက်စေမှာပဲ ဖြစ်ပါတယ်။ ကုန်းလမ်းခရီး၊ ရေလမ်းခရီး၊ လေလမ်းခရီး၊ ခရီးသွားတဲ့အခါမှာလည်း မိမိကို မလိုမုန်းထားတဲ့ ရန်သူတို့ မကြံစည်နိုင်ခြင်း၊ မိမိကို မလိုမုန်းထားတဲ့ ရန်သူတို့က မိမိကို မတွေ့မမြင်ဘဲနဲ့ မိမိတို့လိုရာခရီး ချောချောမောမောနဲ့ သွားနိုင်လာနိုင် ရောက်နိုင်မှာပဲ ဖြစ်ပါတယ်။ ဖုတ်တစ္ဆေသရဲ မြေပုပ်ဘီလူး စသည်တို့ ဖမ်းစားခြင်း၊ ကံနိမ့်အောင်ပြုခြင်း၊ ဂြိုဟ်ဆိုး ကြမ္မာဆိုးတွေ ဝင်အောင်ပြုခြင်း ဘေးရန်မှလည်း ကင်းစင်ပပျောက်စေမှာပဲ ဖြစ်ပါတယ်။ မိမိကို စောင့်ရှောက်တဲ့ စောင့်ရှောက်များ၊ ကိုယ်စောင့်နတ်များ၊ သမ္မာဒေဝ နတ်ကောင်းနတ်မြတ်များနှင့် နတ်သိကြားဗြဟ္မာ စသည်တို့က မိမိတို့နေအိမ်ကို ကံဆိုးတွေ မဝင်အောင်၊ ဂြိုဟ်ဆိုးတွေ မရောက်အောင်၊ ကံကြမ္မာတွေ ကောင်းလာအောင်၊ ကံတွေမြင့် လက်တွေပွင့်လာအောင်၊ စီးပွားဥစ္စာ ရတနာရွှေငွေများ ရှာဖွေတဲ့အခါမှာလည်း လွယ်လင့်တကူ စိတ်ကကြံစည်တောင့်တလိုက်တာနဲ့ ပြည့်စုံစေမှာပဲ ဖြစ်ပါတယ်။ မိုးကြိုးလက်နက်ထိမှန်ခြင်း၊ လောင်မီးကျခြင်း ဘေးရန်အမျိုးမျိုးတို့မှလည်း ကင်းစင်ပပျောက်စေမှာပဲ ဖြစ်ပါတယ်။ တန်ခိုးအာဏာစက် အလွန်ကြီးမားတဲ့ စက္ကပရိတ္တ စက်ပရိတ်တော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးပါမယ်။ ရိုသေစွာ နာယူမှတ်သားကြပါကုန်လော။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā āyasmantaṃ ānandaṃ etadavoca: Atīto kho mayaṃ dhammo evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattvaṃ patvā mārasenaṃ vidatthitvā assanti sakkassa patiṭṭho viya, khuḷasakkassa patiṭṭho viya. Evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhattvaṃ patvā mārasenaṃ vidatthitvā dvārattayadhammacakkassa ānubhāvena puratthimāya disāya āgatānaṃ sattutupāyaṃ asītisatasahassānaṃ mattanti vidatthenti atthaṅgameti nibbāpeti. Puratthimāya anudisāya āgatānaṃ sattutupāyaṃ Atīti tadatthadānaṃ matati vidatteti aṭṭhaṅgameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya disāya āgatānaṃ tatrūpayaṃ. Atīti tadatthadānaṃ matati vidatteti aṭṭhaṅgameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya anudisāya āgatānaṃ tatrūpayaṃ. Atīti tadatthadānaṃ matati vidatteti aṭṭhaṅgameti nibbāpeti. Pacchimāya disāya āgatānaṃ tatrūpayaṃ. Atīti tadatthadānaṃ matati vidatteti aṭṭhaṅgameti nibbāpeti. Pacchimāya anudisāya āgatānaṃ tatrūpayaṃ. Atīti tadatthadānaṃ matati vidatteti aṭṭhaṅgameti nibbāpeti. Uttarāya disāya āgatānaṃ tatrūpayaṃ. Atīti tadatthadānaṃ matati vidatteti aṭṭhaṅgameti nibbāpeti. Uttarāya anudisāya āgatānaṃ tatrūpayaṃ. Atīti tadatthadānaṃ matati vidatteti aṭṭhaṅgameti nibbāpeti. Heṭṭhimāya disāya āgatānaṃ tatrūpayaṃ. Atīti tadatthadānaṃ matati vidatteti aṭṭhaṅgameti nibbāpeti. Uparimāya disāya āgatānaṃ tatrūpayaṃ. Atīti tadatthadānaṃ matati vidatteti aṭṭhaṅgameti nibbāpeti. Evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhadhaṃ patvā mārasenaṃ vidanditvā laddhā dhammasakkacca ānubhāvena imasmiṃ vihāre gotragāme janapade nigame nagare raṭṭhe jambudīpe cakkavāḷe jātikhette anākhette visayakhette ṭhitā bhikkhu vā bhikkhunī vā upāsako vā upāsikā vā gahapati vā gahapatānī vā suddhi vā saddhi vā visso vā vissī vā brāhmaṇo vā brāhmaṇī vā rājā vā rājadevī vā uparājā vā uparājadevī vā āmiso vā āmisapariyādayo vā te sabbe sukhitā hontu anīghā hontu abyāpajjhā hontu averā hontu arogā hontu aññamaññaṃ piyā hontu mamaṃpi vā sabbalokampi vā. Sīsarogo cakkhurogo sotarogo ghānarogo jivhārogo mukharogo dantarogo oṭṭharogo yanurogo givhārogo hattharogo pādarogo kuksirogo piṭṭhirogo aṭṭhirogo maṃsarogo cammarogo sakalasarīrarogo piṃsavīsatibhayā duṭṭhiccakammakārakā chaṇūti rogā soḷasa upaddavā ca vidaḍḍhentu aṭṭhaṅgamentu nibbāpentu dūraṭṭhāne gacchentu. Evaṃ bhagavatā bhāsitaṃ āyasmā ānando abhinandīti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā āyasmantaṃ ānandaṃ etadavoca: Atīkato kho myāyaṃ dhammo Evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhadaṃ patvā mārasenaṃ vidaṇḍetvā asaṇisaggasapattito viya khurasaggasapattito viya. Evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhadaṃ patvā mārasenaṃ vidaṇḍetvā dvārattadhammacakkassa ānubhāvena puratthimāya disāya āgatānaṃ sattharūpeyaṃ asītisatasahassānaṃ mattanti vidaṇḍeti atthaṅgameti nibbāpeti. Puratthimāya anudisāya āgatānaṃ sattharūpeyaṃ asītisatasahassānaṃ mattanti vidaṇḍeti atthaṅgameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya disāya āgatānaṃ sattharūpeyaṃ asītisatasahassānaṃ mattanti vidaṇḍeti atthaṅgameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya anudisāya āgatānaṃ sattharūpeyaṃ asītisatasahassānaṃ mattanti vidaṇḍeti atthaṅgameti nibbāpeti. Pacchimāya disāya āgatānaṃ sattharūpeyaṃ asītisatasahassānaṃ mattanti vidaṇḍeti atthaṅgameti nibbāpeti. Pacchimāya anudisāya āgatānaṃ sattharūpeyaṃ asītisatasahassānaṃ mattanti vidaṇḍeti atthaṅgameti nibbāpeti. Uttarāya disāya āgatānaṃ sattharūpeyaṃ asītisatasahassānaṃ mattanti vidaṇḍeti atthaṅgameti nibbāpeti. Uttarāya anudisāya āgatānaṃ sattharūpeyaṃ asītisatasahassānaṃ mattanti vidaṇḍeti atthaṅgameti nibbāpeti. Heṭṭhimāya disāya āgatānaṃ sattharūpeyaṃ asītisatasahassānaṃ mattanti vidaṇḍeti atthaṅgameti nibbāpeti. Uparimāya disāya āgatānaṃ sattharūpeyaṃ asītisatasahassānaṃ mattanti vidaṇḍeti atthaṅgameti nibbāpeti. Evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūretvā buddhadaṃ patvā mārasenaṃ vidaṇḍetvā laddhā dhammacakkassa ānubhāvena imasmiṃ vihāre gotragāme janapade nigame nagare raṭṭhe jambudīpe cakkavāḷe jātikhette anākhette visayakhette ṭhitā bhikkhu vā bhikkhunī vā upāsako vā upāsikā vā gahapati vā gahapatānī vā tuṭṭhe vā taṭṭhī vā visso vā vissī vā brāhmaṇo vā brāhmaṇī vā rājā vā rājadevī vā uparājā vā uparājadevī vā āmiso vā āmisapariyādayo vā te sabbe sukhitā hontu anīghā hontu abyāpajjhā hontu averā hontu arogā hontu aññamaññaṃ piyā hontu mamaṃpi vā sabbalokampi vā. Disārogo cakkhurogo sotarogo ghānarogo jivhārogo mukharogo dantarogo oṭṭharogo yanurogo givhārogo hatharogo pādarogo kuksirogo piṭṭhirogo aṭṭhirogo maṃsarogo cammarogo sakalasarīrarogo piṃsavittati bhayā duddaṇḍa kammakārakā. Chaṇūti rogā dollattha upaddavā ca viddhaṃsentu aṭṭhaṅgamentu nibbāpentu dūraṭṭhāne gacchantu. Evaṃ bhagavatā bhāsitaṃ āyasmā ānando abhinandīti. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā āyasmantaṃ ānandaṃ etadavoca: Atīkato kho mayaṃ dhammo evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūritvā buddhadhaṃ patvā mārasenaṃ vidaṇḍitvā asanī sakkassa patiṭṭho viya, khuḷasakkassa patiṭṭho viya. Evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūritvā buddhadhaṃ patvā mārasenaṃ vidaṇḍitvā dvārattayadhammacakkassa ānubhāvena puratthimāya disāya āgatānaṃ satthupayaṃ asītisatasahassānaṃ mattanti vidaṇḍeti aṭṭhaṅgameti nibbāpeti. Puratthimāya anudisāya āgatānaṃ satthupayaṃ asītisatasahassānaṃ mattanti vidaṇḍeti aṭṭhaṅgameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya disāya āgatānaṃ satthupayaṃ asītisatasahassānaṃ mattanti vidaṇḍeti aṭṭhaṅgameti nibbāpeti. Dakkhiṇāya anudisāya āgatānaṃ satthupayaṃ asītisatasahassānaṃ mattanti vidaṇḍeti aṭṭhaṅgameti nibbāpeti. Pacchimāya disāya āgatānaṃ satthupayaṃ asītisatasahassānaṃ mattanti vidaṇḍeti aṭṭhaṅgameti nibbāpeti. Pacchimāya anudisāya āgatānaṃ satthupayaṃ asītisatasahassānaṃ mattanti vidaṇḍeti aṭṭhaṅgameti nibbāpeti. Uttarāya disāya āgatānaṃ satthupayaṃ asītisatasahassānaṃ mattanti vidaṇḍeti aṭṭhaṅgameti nibbāpeti. Uttarāya anudisāya āgatānaṃ satthupayaṃ asītisatasahassānaṃ mattanti vidaṇḍeti aṭṭhaṅgameti nibbāpeti. Heṭṭhimāya disāya āgatānaṃ satthupayaṃ asītisatasahassānaṃ mattanti vidaṇḍeti aṭṭhaṅgameti nibbāpeti. Uparimāya disāya āgatānaṃ satthupayaṃ asītisatasahassānaṃ mattanti vidaṇḍeti aṭṭhaṅgameti nibbāpeti. Evaṃ ānanda mayā pāramiyo pūritvā buddhadhaṃ patvā mārasenaṃ vidaṇḍitvā laddhā dhammacakkassa ānubhāvena imasmiṃ vihāre gotragāme janapade nigame nagare raṭṭhe jambudīpe cakkavāḷe jātikhette anākhette visayakhette ṭhitā bhikkhū vā bhikkhunī vā upāsako vā upāsikā vā gahapati vā gahapatānī vā suddhi vā saddi vā visso vā vissī vā brāhmaṇo vā brāhmaṇī vā rājā vā rājadevī vā uparājā vā uparājadevī vā āmiso vā āmisapariyādayo vā, te sabbe sukhitā hontu, anīghā hontu, abyāpajjhā hontu, averā hontu, arogā hontu, aññamaññampi yā hontu, mamampi vā sabbalokampi vā. Disārogo cakkhurogo sotarogo ghānarogo jivhārogo mukharogo dantarogo oṭṭharogo yanurogo jivhārogo hatharogo pādarogo kuksirogo piṭṭhirogo aṭṭhirogo maṃsarogo cammarogo sakalasarīrarogo piṃsavīsatibhayā duṭṭhicchakammākārakā chaṇūti rogā soḷasa upaddavā ca viddhaṃsentu atthaṅgamentu nibbāpentu dūraṭṭhāne gacchentu. Evaṃ bhagavatā bhāsitaṃ āyasmā ānando abhinandīti. Sakkaparittaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. အားလုံး သတ္တဝါ ဘေးရန်ကွာ ကျန်းမာကြပါစေ၊ ချမ်းသာကြပါစေ။